Tak direct na? আস্তে আস্তে যাও। আমি তো জানি না, আইসি টাকাটা চারতলার উপর পাবো। বুঝলেন? আইসি গেলে আপনি ইমার্জেন্সি গেটে ঢুকে দিবেন, এটা নাম্বার দিয়ে আছে। Chwng saimankha miya hai salo, Tripura State Cooperative Bank je exam swinani bagwi Tripura hasteni chini siklarok phaimani bisingo Dima Hasao place o accident wngwi chini night super a jaga khoroksa langma chokha chini takhuk Debraj. Belai kha khamani bisingtwi chwng borokno nainani bagwi phai sokphaikha Maharaj chini ha bubagra dagimung bai chini ata Dhiren MDC tei takhuk Anukul tongo chini YTF district president Unakotini. Chwng phaiwi borok bai malaikha bini guardian rok bai tai postmortem rok khaiwi je officially tei samung tongmani rok abo jotono complete khai taisa borokno kiphilwi ri hoka Tripura hasteo chini takhuk Debraj ni dead body no twlangwi. Tabuk aboni pore bo chwng bini dead body no kiphil homani pore haino hai chwng tabuk Silchar Medical College o sokpaijak kha. O jaga tai soijon patient ni bisingo tinjon patient oro tongo tei tinjon patient hwnkhe Guwahati o rohorjak kha. O tinjon patient bai chwng malaiwi kok rok saka, borokni tamo bipod apod joto kok sawi chwng je mansak bubagra jehetu sajak tongo chubanani hinwi, borokni contact number rok nawi, borokni bank account rok nawi, chwng khwnani bisingo je chaitok mansak chwng chaitogwi chubanani bagwi chwng chaitogwi tongo. Tabuk condition motamuti better wngkha, except je unknown bukhukjwk khoroksa tongo, ta phano chwng saimanya bo sabo. Phiya bini bumung samani mote hwnkhe Bobet hinwi bo chwngno saka, bini nokni contact number rok chwng nakha, tini to already night 1 o'clock wng thangkha, khwna morning rogo chwng connect khaiwi chwng sanai ta bini parents rok bai tamo bipod tamo apod borok bai kok rok sawi je solution khai mansak chwng khlainai ta. Chwng miyani swkang dino, actually horo, chini Tripura hasteni kwbangma rwng swrwngnairok, chini student rok eba khe chini youths rok, Tripura State Cooperative Bank ni je khe exam rinani bagwi borok jara Assam hasteo kwbang kwrwng kwrwng jagao borok jara, borokni je notification ni mutabik borok thanglaimani exam rina bagwi. Hinkhe achomsa Dima Hasao jilao kaisa chini malkhung night super philjagwi chini thani khobor phaikha, chini kwbangma sikla youths rok o jagao sak derakha ebong belai kha khama singsa chini Debraj Takhuk from Maharani Kamalpur ni. Bo hwnkhe khe to langma harikha, chwng bono bo bai malaikha, bini guardian bai malaikha, thaichungono chwng oroni bono, oroni bini mangkwthwino chwng postmortem rok khlai chwng tikhlaikha oroni. Hinkhe tei baki oro baksa ba oroni serious condition ni bagwi baksa, oro total sat jona phaimani, sat jona ni bisingwi khoroksa to thwikha chini takhuk, kwrwikha chwng bai. Tei khoroknwi oro chini ang bumung joto mani mukhosto kwrwi. Aloysius Molsom, takhuk belai, bo belai condition hamya. Tei khoroksa hwnkha khe Chandra Sekhar Jamatia, Amarpur ni, bobo motamuti aswk wngkha boi, tamo hinai serious condition tongmani motamuti recovery wngkha bo, bo hwnkhe tei khoroksa bukhuk tongo unknown bumung. Bo hwnkhe chini Khasia bosongni, kintu bahai khe o bus o khopjakha chwng tao phano rutuk maya, bo kok bo sai maya kho, belai serious. Bini bumung oro je bo samani mote doctor report mote tamsa sa wngkha mo? David. David. Hinkhe chwng Bobet. Chwng bo bai malaikha, kok salaikha, tei khoroktham chini patient tongo oro. Obo naina bagwi chwng phailaimani, chini bubagra chwngno dagimani bagwi chwng phailaimani.